O tabuk omo naisinai 140. Jotono pathagwi nailaijak, yang mamang pura, yang mamang pura. Joto yang mamang. So, hwnkhe friends, kaisa video kwtal o norok tini malai phika, hwnkhe tini video khe norok thumbnail title nugwi saino mankha na, bomtwi video wngnai. Aswk tini, tini se ang finally ani bike ni ukulukni tyre change khainani tabuk thangwi tongo ang Bishalgarh o, ah jaga je mane baisiya baisiya nai nai mano hwnwi, Bishalgarh o thang tongo ang. Hwnkhe tini norok nuksinai finally moto vlog bo hinmano, hwnkhe moto vlog aswk tini twi maya, tini twisinai. Hwnkhe norok paithak jora naitongdi tai video no chajak khe like, subscribe khaidi, tongkha subscribe khairwdi. Hwnkhe norok nukkhana aswk dini pore norok ano baksa jotono swngo do, dara nini bike biyang, bro nini bike biyang thaka tam khali rok sikara hinwi norok baiwi tongna, haiphano ang ani bike phalya. Iko norok ni bwskango no. Tabuk chwng o jaga ni bumung yang kisa samno lai phaijak, hwnkhe ani bike ni chakka phunukgano tabuk swlai nai naido. Ani bike no tini to chakka to swlai sinai, hwnkhe chakka swlaimani bising bising ta kaisa chakka no khatam khai silai sinai, mane khe barna o disi sinai bono tini konai di chakka ni view bai wngkha. Onek chamsuka, hwnkhe tikhlai je khe ta ang bike hwnkhe tini swlai sinai, hwnkhe barna o dui bono tini phadi sinai, hwnkhe norok video no paithak jora nai tongdi. So, hwnkhe friends, chwng tabuk o jaga ni nohorkha, hwnkhe chwng yang Golagati twi thanglainai, iko Golagati twi direct Bishalgarh o thanai, hwnkhe Bishalgarh o thangmani pore, chakka mane tyre dogano thangwi, tyre nainai, tyre kwbangma no jatir por, design tongo, haiphano ang je yang Raina Khumulwng rogo naimani hwnkhe design chajakya ta, hwnkhe abagwi yang teibo dogan kotor o hwnkhe to nini je ichha khe naimano, nwng tam nana muchung, bo hai bo hai nana muchung hwnwi je kwbango hwnkhe nini ichha khe naimano, abagwi ang hwnkhe tabuk Bishalgarh o thang tongo. So hwnkhe friends, chwng tabuk hwnkhe iko tei kisa khe Golagati malai sinai, khe Golagati gana o sokpaikha. Hwnkhe norok ani moto vlog to aswk dini pore tini se nuk tongkho he da. Hwnkhe tabuk ang chai tongnai ani bike bo tyre swlaikha, tyre swlaijakya ni bagwi ang moto vlog khaimaya, hwnkhe tai ani helmet ni mount bo kisa nosto problem wngthangkha abagwi khaimaya, hwnkhe tabuk nokno daily ang moto vlog rwnani chai tongnai. Daily aphano, week o dui tin ta le ang try khainai ta. Nong hwnkhe chwng tabuk khe Golagati bazar o sokpaikha, iko omono Golagati bazar. Tabuk kisa sa, tiffin khai thanglai gana Ripon mai chajakya, to o jaga porimoi chawi, direct thanglai sinai ta. Friends, chwng tabuk o jaga ni tiffin khai nohorkha, hwnkhe ma thanglai sinai, hwnkhe iko bike ni halat nainai di nokno tabuk tyre change khai swkang phunuk tongo, hwnkhe iko o dogan o chwng tiffin khailaikha. Bisramganj, Bishalgarh bai Bisramganj bumung onek solai solai. Bishalgarh, Bisramganj. Same same hai da. Sab sabo Bisramganj bai Bishalgarh no bumung same same wngjak. Norok kisa comment khai sadi. So, go friends, o jaga tyre nukha, hwnkhe o jaga tyre naina ligina, tyre dogan. Friends, o jaga chakka naimani naidi. Hwnkhe o jaga swk chakka kwbang kwrwi, hwnkhe oro teibo Bisramganj ayang market kotor o ma habwi sinai ta. Obo friends, tabuk khe self bro naising tongo, bo phai tongo hinwi sao. Hwnkhe sori srangya wng tongkha, tamni hwnkhe hor hai wngna nai tongkha, abagwi sori srangya tai se dibo khiring khiring nokhorkha bokhorok sakha ta. Hwnkhe bo phaikhe malai sino, tamni khe bo phai tongo hinwi sao, theng call khaimani, hwnkhe phaigra chwng, hwnkhe phai malai no, tamni khe bo naisingma tongkha ta, bo khe waisa bini change khaijak bwla, abagwi bo tei jaga rok sio, hwnkhe chwng to mane chwngbo jaga sio Bishalgarh to, haiphano tyre ni dogan rok aborok siya ta, bo jaga tyre, bo jaga hai hai man abo hai siya, hwnkhe bo naising tongo, hwnkhe phaigra chwng direct bo phai malai sino norok bai. Iko bike oro berajak, hwnkhe o jaga kaisa tyre dogan tongo, oro khe tyre sitra sitra naithokya, hwnkhe bike ni iko last tyre kwcham bai omono look, hwnkhe yango tyre omono, mukumu wngsinai tyre kwcham ni, tai nukgwlakha tyre kwcham kwtal se bai sinai hwnkhe bahai ra. Tabuk sok bai se ra se. Tamo sa der khe. Tabuk je naisingwi tongnai borok bo phaikha iko, hwnkhe tabuk ram rwlai sinai, hwnkhe norok bo nuk sinai bo jaga, hwnkhe jaga phunukgwno ang bo jaga pai a manwi, mane a chakka borok pai, hwnkhe chalo oro traffic police bo tongo se. Debra digi thanglainai. Bishalgarh. Finally, Bishalgarh o sokpaikha. Hwnkhe tabuk naidi norok. Tamo dogan o mang sla se. O jaga tyre bo mano. Tyre dogan o bo jaga sing tongkha. So, khe ko borok oro bathago hwnkhe o jaga tyre wngma kwlaikha. Ei, bo jaga. Bro. Khulai gala ta hansa khe. Niko, o jaga ni theke pura bike saka mangpho, hwnkhe tini dogan off abagwi. Khulukjakya ta, hwnkhe swngwi naigwna hinwi bo iko swngna thangkha. Tamjani khobor to haikhe bo tabuk. Tam bahai? Hwnkhe? Bondo. Iko yang bwskango tang tongmo. Bisa, bisa ang malai sini ko. Kwtlang, kwtlang. So khe yang tola Soliram, Soliram de hwna jaga tongpho. Hwnkhe oro khe tini meeting ni bagwi off, hwnkhe abagwi. Tei ang khe ba tini phaikha phaikha nai thangno chao he da. Tini off. Phaikha phaikha ma langkha chaya diba. Hwnkhe abagwi phaikha phaikha kaham no nai mane nai thang sinai mane thepai talang sinai ta phaikha phaikha bla. Tei bar bar phainani kosong ta. Tini budbar ni bagwi off o. O, yo dikholo, yo dikholo, o dikholo accident wngmani sumonto, yo jaga o, yo jaga accident wngo, New Year phuru. O jaga accident wngbo. Pura, ha. Aphuru ang bini se bwskangni bagwi ano video clip kwrwi, bini phone ni bo video clip abo delete wng thangkha. Tamni khe phone pura khitajak thangkha, khe abagwi video clip delete wng thangkha ta. Omo no Soliram mani wng siro bazar. Oro bo kisa bazar kotor no, hwnkhe omo phano mano Soliram bazar. Soliram da, tamni Soli, sido. Soliram, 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 Soliram phano mano bazar bo. Hwnkhe tyre dogan ma aichuk naisa tabuk. Yang ro to kwrwi bwlasa. Tyre, tyre. Tam nang hin satiro. 130? চলো, সামনে। সামনে? আমার আরেকটা দোকান আছে, চলো। এটা নাই, 130। Ta kaisa dogan tong phai bo. Eng samne. So, hwnkhe je tyre phalnai bai malai laikha, hwnkhe bini ta kaisa dogano chwng tabuk thang tonglaio. Yang bwskango pho, hwnkhe bo jaga jani ko ani ukologo kajak norok nugwi tongkhana. Hwnkhe bo jaga jani abo aro khe tyre 130 rok tongo. Ta ani joto NS 200 rokni to 130, hwnkhe 140 rok thepa waksa he da. Hwnkhe company bai mama hwnkhe 130 ta. Hwnkhe chwng tabuk bwskang dogano. O. Iko malaikha. Wa, tyre bang mlasa. Nailaigana tyre. Finally. 130. कौन सा वाला? Hwnkhe o saka eko naidi, omo khe bo nwng thema balai khuna? 1 month laikha omo thema mani, hwnkhe omo bai eko tabuk bini bai omo bwswk tor nai naidi, hwnkhe saka omo naisinai finally, hwnkhe saka nai pore tabuk chwng eko o saka next ni omo burnout khai phatar risinai. So friends, finally chwng tyre mankha, ayang no Bishalgarh o aro to maliya he da, hwnkhe eko tabuk omo naisinai 140, hwnkhe omo 31 o san tongo, hwnkhe ang khe tin wng kwlangano hin tongo, hwnkhe borok 50 swngna khaino, hwnkhe o nai naidi chwng tyre paimani jaga, hwnkhe o jaga kwbangma tyre tongo, kwbangma naimani norok naiphai mano oro tyre, hwnkhe kisa kom khe manai tei oro warranty bo mano do, hwnkhe ani tyre twi ko, hwnkhe omo ani tyre ni bo je company hoite mamani 130 mano, hwnkhe 130 jaga ang 140 thepai sinai, hwnkhe 140 iko. Nai naidi, 140 thepai sinai. Hwnkhe oro kisa sap khai rw tongo ta. Ha, ha. Next time ayo. Ha, ha, ayo. Chwng iko tyre bo mankha, hwnkhe ang chalokmani, hwnkhe o jaga twi, hwnkhe. Are, nino khade. Oh. Daglak diba? Oro khanai. तू समझा नहीं है। Na Facebook na YouTube? Bo ani vlog naina nai, mane naina mungjago, khe ang ani vlog si search khe sino. New, new. Okay, thank you. हाँ। भाई, এখানে कहाँ पर है 3 ईयर का वारंटी लिखा हुआ? डेट लिखा हुआ ना? हाँ। यही चलेगा। यही चलेगा? ओ, तो ठीक है। O date swijak bai no 3 year ni warranty, hingkhe ang oro kuno 3 year ni warranty swijak nukya la bagwi ma swngkha ta. Tam. Kwlai phan ma mala bagwi risk wngo ta. Kwlai phan mano abagwi risk tai se lama kolok chao thanani. So, hingkhe So, finally, chwng tyre, ang khe Bishal goro, Bishal goro tyre manglak hinwi tongmani, hingkhe tyre mankha yang no, hingkhe tamni Choliram, Choliram, Choliram da hwnna jaga mankha, Choliram swngna ba ang bungsu khuna rwngya. Hingkhe BFC o malaikha, hingkhe BFC o tabuk thok dalaigena. So, hingkhe tabuk oro thok dasinai. 200, 200. Finally, chwng thok bo dabaikha, hingkhe tabuk lam rwlaisinai, hingkhe hor wngo. Chalo, chalo. O bhai sahab, ang chosma thumna jaya khulai, tamni khe chosma thumma nangnai. Hingkhe borok iko thanglaikha. Hingkhe tabuk chalo. Ai, ai, ai. Ba, gari aswk kwbang. So, hingkhe yang tei ba thanglaisinai direct Golaghati. Bike wngya hwnwi swrama tonglaikha. Okay, done. धुआं ही धुआं हो गया। Phadiyako, phadiyako. Oh. Phadiyako, phadiyako, tongkho. Tongkho, tongkho. Aro ase. Tongkho, tongkho. Oh ma. Idom tirsa kata. Ang public bui naisik tongbaikha. Ta wngkha ne hoko. Tamo lai naisik tongkhana. Oro jam. Jam wngkha jam. Reaction marwkha. Oro bathagwi manai tongwi kheno de. Joto no bathagwi nailaijak. Yang mamang pura lukin, yang mamang pura. Joto yang ma naisikjak pura. Khub thangan hari. ওই, এত টাকা আইছো। আগুন জ্বলাইছে, আবার আইও। Marwkha, joto naisiklaijak pura. Joto no bathaklaijak yango. Kaisa pam rw thangkha, pam rw teisa oro oro phaifinai bo, pam rw phai. Oh. Hoko wngkha ta mar khe. O tongkho saka tongkho khe. O wa panthor se khe mar hwno. Yar. Last, last. Last final, last final, phadri sinai. Next. ओ भाई साहब। थक गया। ओ भाई साहब। Phari thangkha. खत्म, खत्म। Khatam. Thwi thangkha pura. Ma tongmani. लेकर चलो उसको वहाँ पर। So, paikha, voices फट गया है ये सब। Bum hai khe phati thangkha. Khe tabuk, tabuk. Nade ego chwla sara je tini burnout khaimani bwswk borok kuthumma khe nai je. Ar pura, pura borok aswk khe mane hi nade. Aswk khe borok ma jomo kha bini burnout khaimani naina bagwi, oh my God, khatarnak. Pura tini je market ni je borok tongmani all pura ma naisik bai khe ma phai bai khe nahari pura. Omo sakha. Double stand, double stand. Saka finally, saka phatir sika. Hinkhe tabuk saka change khaisinai, hinkhe abagwi mo ma phatir sika, ta khe norok bahai wngjak bai kha kisa comment khai sasidi. Hinkhe oro crowd onek wng thangkha, bui nainai rok hinkhe. Eko tabuk thepanai tongo o tyre no, bike thepanai no phunukgwi nainai. Oke, eko tabuk thepa baikha, tabuk pump rwnai bo. Tamo bo. Hei. Ali tabuk saka thepai tongkha. Hinkhe direct thepai malai si norok bai hor bo wngkha bwla. So, go friends, norok no nukha na, norok ani tyre burnout khaisika kaisa, hwnkhe to, hwnkhe ta kaisa kwtal thepai nakha, hwnkhe chini price hwnkhe tyre ni 140, 70 satro, hwnkhe 3K hai ma rwkha, hwnkhe tai aro mechanic rok khaima jaga o ma rwkha, hwnkhe tai brakes rok swlaikha, hwnkhe hor wng thangkha belai horni bagwi video aswk kolok khai manliya, tamni khe chwng olo brakes rok swlaikha, hwnkhe chain rok clean khaikha, abagwi belai hor wng thangkha, abagwi video aswk khai manliya, hwnkhe next video malaisino, bai wngjak bai kheno video kisa comment khai sari hwnkhe tata next video malaisino.